buku mau sana tu buku pasal tu nama kau tu sih rasa kau tu sih nama dah rasa kau hendak na bono Bos orang lah bahasa Arab. Prima khulumbai paikhe chokdri nogo kormachari rokno yakungma sorogo tei dondo dosa bwkhani bang domduba marogo bulai kita hulai tongpa, kita mana lagi pilih jawab lah. Pas mas penggating na ba? Sunggrana, Sungting na. Tanya ko. Ke ketha kebini lama huluknai mutai kotor baba goriano boisuni simi sena jorawo tui tergui puja khaini bang boisuni hathi basa sekang kherphangi nogo chubar ma sungu sungani sekang uyar sakani yaklei karigui songsai marogo mutai ni bandai song afro jotto hodani kormachari rok tui teru okra uyar sakani kha karigui doriano yapagui rogo ulo kherphang kherbai dagegui kha phang tha tangui doriano yapai rogo afroni simi kha sumuni khora sena joratui mathagia masih tahu lagi. Ayang thang bok sa kan. Yang ni khadi dah. Yang khadi baca baik kenai tu na.
Kherphang. Kherphang dah kau. Dah kau dah khapsa. Oro sathai kelaigu, metai bandari song, thapa ketal, cok tu ketal, horduk sobui, karijak, hot ketar baisi, jogbar ma sunggu. Sungmani karigui, bono cok tu ketal, gola gosi, dagui, kherphang nogni, yagra busu, teikar gosi khasei maroku. Bola mana kalau berapa deh? Jogbar sungpro, okra songtei hodabai chongja kormosari ro, kherphang, ochai, matai balnai, doria, mohonto, matai bandari, bogla raja, shibbarini osai barua, mabarini osai barua song. Kuthumbai khe borok no khaplayo yakung surogui langjak sokmani yagulo kuthunai ro je jachuk laimani mairung mososa chunga lesa lage o rang khoksa masa tobugui phaimano jogbar sunglai jage Hari bushuni phoingo usuk barno bandari song takhobnu bati bogui kari mani chok baisi matai kotor baba goria no bushuni simi sena jora tui terei pujama khaidu cái thầy đi mày xịt ra cái tay ông ăn đi bangchai tangmani hari bushuni bising mutani bang kherphang ni noklawo bangchai tangui manariknai bangchai ni bata mutai balnai ni mukbai muksni khulasa warejei kiting rogui bangchai ma khai hari relasi nah
hari buisuni phaigo chini hoda okra motai ni kormachari rok kherphang noksingo chati satrai tei posarok barok lagi posarok akorok barok bai paigi uyar sakani yaklui ma kari grag hoda okra u yaklui kasai thangui yaparkha motai balnai no rangchak ni japa osaino dayung hoda okra nakha raidang Sini jamatia ni raja omon kherphang nokhlawo lai kathar pheher jago motai ni je nangkuk mani khunung jok doria khandage bogla sung tamoi asuk ni mani khunui no tuisa katharo motai ni noksaro tangjago bokto junarok joga lusa chati borok saroi sok baitagui tuisa katharo asuk ni mani khunung no tilang thanglaiui susagui kathar noksawo boksai rojakha chini jamateni ধর্মনি রায়দা অমন chung holayu motai bolai sulaini chini ha hodani borogo diya yui salai jago baba yoi baba thangnai bisi hai phainai bisi obo takuk bai takuk bukuk bai bukuk baya bai baya hamjak laimung cha mari motom khumbarno jotto moyalo jotto kamigo chungno bagui rokhajadi mutaiwa tamani hari buisuni salo mutani mangsana ni bang batejak ochai
hodani korni kene ketha tilangoi bolongo sokoplu kosok kwrwi wathiwa kongthano posabarogoi sema kothokjak wano matang oro sathai klaigu uwano phangtham bai ya phangma tangsubu aproni simi mutani bata tanjak warokno hagoma phnaya sigang tamani wano khe mutai besak snajagi te rongno khe mutani biya snajagi